الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, Дала вай вӀашагӀкхетар ший духьа долда. Дала нах харжаб цхьабола болча наха юкъера. Пайхамараш баь, уж беза баь, царга рисалат дайташ, уж царех элчанаш баь, нахага байта байташ, нах нийса долча хӀаман тӀа бехаш, цхьан наха хьакъоастабаь, Дала харжаб элчанаш. Иштта Дала цхьайола ханаш харжай вукх ханел, цу чу йола Ӏамал чӀоагӀа йолаш, цу чу деш дола Ӏибадат маьлагахьа совдаьккхаш, цун маьл совбоаккхаш даьд Дала цхьайола ханаш. Царех еза йолаш йолча ханех ха я тахан хьаэтта болаш бола Зуль-Хьиджат бутт. Цун хьалхара денош деза даьд Дала, цу чу йола Ӏамал а ерзаяьй. Кхыдолаш долча деношкахь, шарах доагӀаш долча деношта юкъера кхыдолаш долча деношка сага еш йола Ӏамал ерзаяьккхай, цу деношкахь еш йолаш йола Ӏамал. Хьалхара Зуль-ХьиджатагӀа 10 ди да-кх уж. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад цу денох лаьца, Ибн Ӏаббаса дувцаш дола хьадис да-кх, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Цхьаккха денош ма яц, дац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀена йолаш йола Ӏамал шийна чухь езагӀа йолаш, Далла дукхагӀа езаш, цу чухь яь йолаш йола Ӏамал Далла тӀехьа дукхагӀа езаш цхьа денош ма дац укх деношка яь йолаш йолча Ӏамалал, йоах. Укх 10 дийнахьа яь йолаш йолча Ӏамалал. قالوا يا رسول الله, аьлар, йоах, пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна: ХӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ولا الجهاد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар а дийций, хӀай Даьла Элча, цу дезагӀа, цу Ӏамалал, аьлар, цу дийнахьа яь йолча Ӏамалал, аьнна. ХӀана аьлча гӀазот, Даьла наькъа тӀа дин оттадеш дола гӀазот, эггара езагӀа йола Ӏамалаш я. Из а дийций, аьнна, хаьттар пайхамара асхьабаша, رضوان الله عليهم, Даьла раьза хилва царна. Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: قال ولا الجهاد في سبيل الله. Даьла наькъа тӀа деш дола гӀазот, из а ма дац, аьлар пайхамара, цу дийнахьа еш йолча Ӏамалал дезагӀа. إلا رجل خرج بنفسه وماله. Из къонах мел вацар, хӀана аьлча гӀазоте ший доакъош да. Из къонах мел вацар, аьлар Элчано, араваьнна ший дегӀа а, ший рузкъа а, فلم يرجع من ذلك بشيء, царех цхьаккха хӀама доацаш юхавийрза волаш вола къонах из мел вацар. То есть ший Даьла наькъа тӀа ший дегӀа а, ший рузкъа а дӀадахийта мел воацаш вола къонах, цо еш йола Ӏамал мел йоацар, дӀахо цхьаккха Ӏамал ма яц. Е гӀазот а духьал, Даьла наькъа тӀа гӀо дар дале а, кхыдар дале а, дукха тайпара доакъош да. Цу дийнахьа еш йолча Ӏамалал дезагӀа цхьаккха Ӏамал ма яц, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, езаяьй Далла эггара дукха езаш йола Ӏамал лаьрхӀай укх дийнахьа еш йола Ӏамал. Дала Къуръан чу аят дайтад из дездеш. Дала йоах: والفجر وليال عشر. Аз Ӏуйренах дув ма буъ, йоах Дала, 10 бийсанах дув ма буъ аз, аьннад. Цига ловш дар, وليال عشر яхаш ловш дар, имам ТӀабарес а, Ибн Касирас а, цун тафсир даь болча Ӏаламнаха аьннад, из цунах ловш дар Зуль-Хьиджата денош да уж, аьннад, хьалхара 10 ди да уж, аьннад. ТӀаккха Дала цунах дув биача, АллахӀа беза деза долча хӀаманах мара ба из дув. ТӀаккха из АллахӀа цунах дув буаш хилча, из хӀама сий долаш долга, из деза долга хьахайташ да из, йоах Ӏаламнаха. Цудухьа из денош тахан хьаийттад, уж денош лорадар а, цу чу Ӏамал езъяр а, уж денош да дезагӀа аьлча, е мархий бетта долаш дола тӀехьара 10 ди да дезагӀа аьлча, Ӏаламнаха царна юкъе аьннад, бийсаш кехкачул тӀехьагӀа, бийсаш Рамадан беттара тӀехьара 10 бийса уж езагӀа я, хӀана аьлча цу чу Лайлатул-Къадр бийса йоагӀаш хилара. ХӀана аьлча Дала: ليلة القدر خير من ألف شهر, Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дикагӀа я из, аьннад. Цудухьа Лайлатул-Къадр бийса цу чу йоагӀаш йола дера мархий бетта тӀехьара 10 дийнахьа, уж 10 бийса езагӀа ераш я, аьннад. Денош дехкачул тӀехьагӀа Зуль-Хьиджат 10 ди да, е мархий 10 ди да аьлча, денош дехкачул тӀехьагӀа Зуль-Хьиджат 10 ди дезагӀа да аьнна, аьннад, мархий долаш долча 10 денал аьнна тӀехьара. Иштта деза долаш дола йола 10 ди тахан хьатӀаэттад. Укх чухьа цӀена Ӏамал яр, уж деза дар адама тӀехьа лораде дезаш тахан вайна тӀехьа долаш да. Цу чу цӀена Ӏамал яр. ХӀана аьлча, укх 10 денгахь дезагӀа хӀана лаьрхӀад йоах, лаьрхӀад йоах, цу чухьа Ӏарафат ди доландаь. Эггара дезагӀа дола деношта юкъера Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ди Ӏарафат ди да аьннадар йоах. КӀирашта юкъера эггара дезагӀа дола ди йовмул-джумӀа, пӀаьраска ди хилара тара, хӀана аьлча Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа ди ма дац шийна чу малх хьалкхийтта дикагӀа долча пӀаьраска денал аьнна, аьннад. Денош, кӀира долаш дола денош дехкача, пӀаьраска ди эггара дезагӀа дола ди да. Денош, шера доагӀаш дола денош дехкача, Зуль-Хьиджат денош хьалхара 10 ди, уж эггара дезагӀа долаш дола денош да уж. ХӀана аьлча цу чу йовму Ӏарафат ди да. ХӀана аьлча Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дийца долаш дола хьадисагахь Ӏайшатас дувц, из Пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла раьза хилва Ӏайшата: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Цхьа ди ма дац, эггара дукхагӀа Дала лай мукъабуташ жожагӀатен Ӏазапах, цхьа ди ма дац, Ӏарафат денал миссел нах Дала жожагӀатен Ӏазапах хьалхабуташ», аьннад. «وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة». АллахӀ цу дийнахьа, Ӏарафат дийнахьа, гарга вагӀа цу лаьшта. «فيقول», цо оал Дала: «ما أراد هؤلاء؟» Фу ловш ба ераш? Ӏарафате хьажол де баха нах гулбале, Ӏарафат дийнахьа цхьан метте, ше мел долаш дола, лаьтта букъа тӀа мел миӀигера нах хьа а баьхка цига чу, цу Ӏарафат дийнахьа ХьажцӀа гулбале, Ӏарафат лоам яхе, цига чу Даьлагара хьоасталуш, дехаш, уж цига болча хана цӀагӀа бараш, хьажол де вӀаштӀехьа ца доагӀаш цӀагӀа бисараш, цар цу дийнахьа марха кхоабаш, АллахӀага Ӏибадат деш, АллахӀага хьоасталуш, дуӀан Дала жоп луш цар долаш дола ден да из. Дала оал йоах: «Фуд ахьа ловш дар?» аьле, «Фу ловш ба нах?» аьле. Иштта хьогара гешт деш дехаш баьхкаб ераш аьлча, аз гешт ма даьд царна, аьле оал йоах Дала. Иштта деза долаш дола ди а доагӀа цу чу. Джабира дувц, радияллахӀу ӀанхӀу, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا كان يوم عرفة», Ӏарафат ди хьаэттача, «إن الله ينزل إلى السماء الدنيا», дунен сигален Дала Ӏовосс. «فيباهي بهم الملائكة», малейкаш куралла ю цо. «فيقول», цо оал: «انظروا إلى عبادي», са лаьшка хьажал, аьле оал йоах малейкашка. ХӀана аьлча Дала товрат, Дала халкъ кхоллача хана малейкаш ма аьннадарий Дала: «Хьо кхоллавала лаьтта тӀа, бохам боахаргбар, цӀий Ӏоухаргдар, кхоллавала хьо», аьнна, аьннадар-кх Дала. «إني أعلم ما لا تعلمون», аьннадар Дала. «Со тӀехьа ховш ва-кх шоана ца ховш дола хӀама», аьнна. ТӀаккха лай ши гулбенна, АллахӀагара дехаш, Далла Ӏибадат деш, мосаш кегийна, де мел баьха, хало ловш, и Даьлага хьоасташ уж болча хана Дала оал, куралла ю малейкашка: «Хьажал са лаьшка. آتوني شعثا غبرا ضاحين بارزين للشمس من كل فج عميق. لبيك اللهم لبيك», оалаш, Даьлагара лаббайк юлаш, АллахӀа хоаставеш, маьхал гучабаьнна, массайолча миӀингара баьхка-баьхка, АллахӀ волча кхайкаш, АллахӀага кхайкаш ба-кх уж. «أشهدكم أني قد غفرت لهم». Аз тешам ма ду шоана, оал Дала, аз гешт ма даьд царна. «فيقول الملائكة», тӀаккха малейкаша оал йоах Даьлага: «يا رب, хӀай Даьла, فلان كان يرهق, хьанехк вар хьона Ӏаса волаш са юкъе, аьле оал йоах, Ӏоасал яь. وفلان وفلانة, хьанехк вар хьона, хьанехк яр хьона, аьле оал йоах Дала. Дала оал йоах: يقول عز وجل: قد غفرت لهم, царна гешт даьд аз, аьле оал йоах Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано аьлар: فما من يوم أكثر عتيقا من النار من يوم عرفة. Ӏарафат дийнахьа миссел жожагӀатен нах хьалхабуташ кхы ди а ма дац, аьлар Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Кхыдолча долча риваятагахь дийцад, цу дийнахьа миссел шайтӀа кӀалдиса, ӀотаӀа, хӀалакхинна, эгӀаздаха, йовмул Ӏарафат дийнахьа миссел шайтӀа хиланзар аьнна. ХӀана? ХӀана аьлча Даьла къахетам, цига Ӏобоссаш бола Даьла къахетам. Дала цар къиношта гешт дарца ший лаьшта, из бӀаргадайна. Да, Бадр дийнахьа миссел кӀалдиса хиннадацар из, йоах, цу дийнахьа. Мишта хиннадар из аьнна пайхамарга хаьттача, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малайк бӀаргадайнадар цунна, йоах, малайкашта мугӀара малайкаш хьаоттадеш, тӀеман иман долаш наха новкъостала, уж бӀаргадайна кӀалдиса, цу дийнахьа хиннадар из, йоах, кхы цул тӀехьагӀа денз Ӏарафат дийнахьа миссел кӀалдиса кхы дайна дацар из, йоах. Цу Зулхьиджат денох да из, ийслагӀа дола ди Ӏарафат ди да из. Цу чухь марха кхабар а деза да. Из марха кхабаргахь масса болча Ӏаламнаха барт тайна долаш дола ди а да из. Цунгахь марха кхабар суннат хилар а, цунгахь хьадаьхка долаш дола хьадисаш сахьихь хилар а, из чӀоагӀа долаш дола, цу марханега масса болча Ӏаламнаха барт хинна долаш дола хӀама да цигахь цу дийнахьа марха кхабар. ТӀаккха цу дийнахьа вай Къуръан чу эггара тӀехьарчул хьалхардар а да-кх вай, цу предпоследний Къуръан чу десса долаш дола аят а цу Ӏарафат дийнахьа дессад из. Из иман долаш наха дин хьакхоачашдеш, бусалба наьха дин хьакхоачашдеш, Дала ший ниӀмат хьакхоачашдаь, иман долаш нах кхаъ боаккхаш, кхы хувцадалар дац шоана, кхы хӀама ӀотӀатохар дац шоана, кхы тӀера дахар дац шоана дингахь. Аз тахан хьакхоачашдаьд шоана дин яхаш дола из аят. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Аз тахан хьакхоачашдаьд шоана шун дин яхаш дола аят. Аз сай ниӀмат шун тӀа хьалдизад. ورضيت لكم الإسلام دينا. Со шоана тӀа раьза ва-кх ислам дин шун дин хилар. Цу тӀа шоана раьза ва со уж. Цу дин аьнна, Дала аьнна долаш дола дин. Из аят. Из цӀай хиннад иман долаш наха. Из жугташа аьннад Ӏумар бин ХаттӀабага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цхьан къонахчо: «ХӀай амирул-муъминин, хӀай иман долаш наьха амир, آية في كتابكم, шун Къуръан чу аят дар-кх, йоах, تقرؤونها, оаш дешаш, لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا». Из жугташа тхона тӀа из десса даларе, из ди оаха цӀай даь лоацаргдар-кх, аьлар цар, йоах. Из десса долаш дола ди, хьай дин хьакхоачашдаьд шоана дизза. Кхы хӀама ӀотӀадетта дезаш дац, тӀера даха дезаш дац, хувца дезаш дац. Ӏибадат Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд. Далла гарга вахар мишта хила деза хьабелгалдаьд. ТӀехьавазар мишта хила деза Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд. Цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, тӀехьабаьрзача, цо даьр хьадича, цо де аьннар Дала де яхаш дола, Элчано, صلى الله عليه وسلم, амара хьакхоачашдича, Дала Элчано, صلى الله عليه وسلم, дита яхаш дола, нахьи даь дола хӀама юхакхийттача, из кхоачам болаш, Дала из хьабелгалдаьд, наха пайда хургбар а, нах ялсмале бугургбар а вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьабелгалдаьд. Из тхога десса даларе, из ди цӀай даь лоацаргдар оаха, аьлар, йоах, жугташа. Ӏумара аьлар: «قد عرفنا ذلك اليوم». Довз тхона из ди малагӀа дар, дер. Из моттиг йовзар тхона десса. Из пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, дессар из: «وهو قائم بعرفة يوم الجمعة». ПӀаьраска дийнахьа Ӏарафате из латташ волча ханахьа, вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, дессар из Къуръан чу тӀехьара доагӀаш долча аятах аят да из, кхы цул тӀехьа десса аят, Даьлах кхера яхаш дола аят да, иштта дессар из, йоах. Зулхьиджат хьалхарча денош деза хӀана аьлча, йоах Ӏаламнаха, хӀана аьлча цу чухь керттера долаш дола Ӏибадат шийгахь гуллуш дола денош да уж, йоах. ХӀана аьлча цу ден чухь ламаз, сага ламазаш деш, ламаз да цигахь доагӀаш, марха кхабар а да цу деношкахь. Иштта хьажол деш болча, хьажцӀа бахача наха хьажол дар да цунгахь, Ӏумрат дар да цунгахь, шийна тӀа закат долчо закат дӀадалар да цунгахь. Керттера долаш дола Ӏибадаташ шийна чухь гуллуш долаш дола денош да уж. ТӀаккха цудухьа керттера дола Ӏибадаташ шийна чухь гуллуш долаш дола денош, из бахьан долаш деза да уж, аьннад. ХӀана аьлча хьажцӀа бахача наха укх шера лазар лийца, баха вӀаштӀехьа ца доалаш, вай мехкара, кхыдолча мехкара а нах бисаб. Бакъда цига шоай мехка болаш болча наха хьажол деш хилча, укх шера царех хьегаш, цига даха чам болаш биса болаш бола нах хьегаш, цига баха аьттув болаш биса болаш бола нах хьегаш долаш йола ха я из. Цудухьа الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала къоабалдаь долаш дола хьажол бекхам бац ялсмале мара, аьнна. Иштта йолаш йола из деза Ӏамал шийна чухьа гуллуш йола денош да ераш. Тахан вай цига даха аьттув хинна беце а, вай цӀагӀа долаш а хье, цу ялсмале гӀоргдолаш дола хӀамаш, цу ялсмаленга дакъа хургдолаш дола Ӏамал вай цӀагӀа дахаш а хье, вай хьае йиш йолаш, вай хьакхоачашъе йиш йолаш да. Цу тӀехьара ден чухь, 10-гӀча долаш долча ден чухь урс хьакхар да, цунца а деза да уж денош. ХӀана аьлча Ӏабдуллахь бин Къарт, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь бин Къартас дувц Пайхамарах, صلى الله عليه وسلم: «إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى», АллахӀагара эггара дезагӀа долаш дола денох ди малагӀдар да аьлча, «يوم النحر», урс хьокхаш дола ди да хьона, йоах. Из 10-гӀа долаш дола ди да, ийслагӀдар Ӏарафа ди да, 10-гӀдар урс хьокхаш дола ди да. «ثم يوم القر», тӀаккха цунна тӀехьа доагӀаш дола, 11-гӀа долаш дола ди да хьона, аьннад. Цудухьа Ӏийдан ди да 10-гӀдар ди. Цу 10-гӀа долча денах Ӏийдан дӀавахалехь, хӀама ца дуаш, дӀа а ваха, мархий Ӏийдан суннат да хӀама диа дӀавахар, гӀурбан Ӏийдан хӀама ца дуаш дӀа а ваха, чувена урс хьакха, цу урс хьакха долаш долча хӀаманагара хӀама даар суннат да. Цудухьа из ди эггара дезагӀа долаш дола ди да из, Ӏийдан ди да, урс хьокхаш дола ди да хьона, йоах. Иштта шийна чухь беркаташ долаш дола денош да ераш. Шийна чухь Ӏибадат дар, тайп-тайпара Ӏибадаташ укх деношкахь дар деза долаш да. МалагӀа Ӏибадаташ дергда укх деношкахь, укх 10 дийнахь аьлча, марха кхабар. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏарафат ди марха кхабар суннат даьд. Цунгахь цхьаккха а Ӏаламнаха юкъе къовсам болаш хӀама дац марха кхабаргахь. Деза долаш дола ди да из. Цу шера а хьалхарча шера каффарат хулаш, яӀни, аьннад, из ма Ӏарафат ди кхаьба волча сага. Е цу шера, цу хьалха тӀехьа доагӀаш дола шера, аьнна, аьннад. Цудухьа цунгахь башхало яц, дӀахо долаш дола бархӀ денгахь марха кхабаргахь Ӏаламнаха юкъе башхало я. Бакъда дукхагӀболча Ӏаламнаха марха кхабар, хӀана аьлча да тхьовра вай дийца, хьалха вай дийца долча хьадиса тӀатайжа: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Цхьаккха денош ма дац цӀена йолаш йола Ӏамал шийна чухь Далла дукхагӀа езаш укх денохь яь йолаш йола, аьнна. ТӀаккха цӀена йолаш йолча Ӏамалах лоархӀаш да марха а, из марха кхабар а маьл болаш да укх бархӀ дийнахьа а, ийслагӀдар ди къаьстта Ӏарафат ди марха кхабар цхьаккха а башхало йоаллаш мичад. Укх бархӀ денгахьа марха кхабар а маьл болаш, мустахьаб долаш да. ТӀаккха из хиларгахьа ийша долаш дола хьадиса тӀатайжаб уж, хӀана аьлча кхы хьадис доагӀа цунгахь даӀиф долаш. Хьунайдат бин Халида дувцаш, цхьаболча болча Пайхамара истех. قالت, цо аьлар йоах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة». Зуль-Хьиджата ийс ди кхоабар цо, аьннад. «ويوم عاشوراء», Ӏашура дийнахьа, Мухьаррам бетта, из ди а кхоабар цо, аьннад. «وثلاثة أيام من كل شهر», кхо ди хӀара бетта кӀай денош кхоабаш вар из, аьннад. «والاثنين والخميس», оршотера а кхоабаш вар Элча, аьнна, صلى الله عليه وسلم, денад. Из ийша дале а, цунна тӀатайжаб Ӏаламнах. Тхьовра вай аьнна долаш дола хьадиса тӀатовжара тара. Иштта дале а, цӀена йолаш йолча Ӏамалах да марха кхабар. Далла кхоабаш дола марха, цун нийса кхы хӀама дац, аьнна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Далла кхоабаш долча мархан нийса долаш дола хӀама дац, аьнна. Иштта Ӏарафат ди деза хилар Абу Къатадата дувцаш, цу марха кхабар деза хилар. Элчанга хаьттар, صلى الله عليه وسلم, Ӏарафат дийнахьа кхоабаш долча марха, аьнна. «كفارة سنتين», шин шера каффарат да из, аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Муслима дийца хьадисагахь доагӀа: «يكفر السنة الماضية والباقية». ДӀадаха шу а, юхе дисса долаш дола шу а, цун каффарат да из, аьнна, аьннад. Иштта кхы малагӀа Ӏамал ергья укх чу аьлча, марха кхабар а маьл болаш да укх деношкахь. Иштта жамаӀатаца ший деш дола ламаз жамаӀатаца лорадар а, кхыдолча долча деношкахь лорадар суннат да, бакъда укх деношкахь а жамаӀатаца ламаз кердадаккхар, жамаӀат лорадар, шийца а, ший цӀагӀа, ший дезалашца а, е маьждиге ваха ламаз даь а, ший лораде дезаш дола лазарах лоралуш а ламаза, маьждиге ламаз даь а, цу ламаз деча деза долаш, жамаӀатаца ламаз дар деза долаш да, ХӀана аьлча Абу ХӀурайрас дувцача хьадисагахь йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من غدا إلى المسجد أو راح», маьждиге ваха гӀа баьккха волча сага, е чу воагӀаш, «أعده الله له في الجنة نزلا». АллахӀа из ялсмален чу вас моттиг кийчъергья цунна, «كلما غدا أو راح», хӀара цо гӀа мел боаккхача ханахьа, цу чухь цӀа дохаргда цунна ялсмален чухь, аьннад. Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «من تطهر في بيته», ший цӀагӀа ламаз ийца, «ثم مضى إلى بيت من بيوت الله», Даьла цӀенох цхьа цӀагӀа маьждиге ламаз де аьнна араваьнна саг, «ليقضي فريضة من فرائض الله», Даьла паразех параз дӀадала аьнна, кхы цхьаккха хӀама дог доахаш воацаш, «كانت خطواته إحداها تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة». Цхьа гӀа цун къа дӀадоаккхаш хургба, шоллагӀбар даржашкахьа из лакхвоаккхаш хургда. Кхы фу деза, иман долча наха ялсмален чу цун моттиг кийчъергйолаш хилча, ялсмален чу цо дӀа мел боаккхаш бола гӀанах цхьа къа дӀа а доаккхаш, шоллагӀбар гӀанаца из даржашкахьа лакхвоаккхаргволаш хилча. Иштта суннат йолаш дола ламазаш лорадар, бийсанна деш дола ламаз лорадар, Ӏийкъа ламаз, тахӀаджуд ламаз лорадар. Ламаза, раватибаш ламаза хьалха, тӀехьа доагӀаш дола хӀара ламаза ламаз лорадар. Ламаз ийцача деш дола ламаз лорадар. МоллагӀа Дала, Элчано, صلى الله عليه وسلم, суннат да аьнна йолча Ӏамалаш дийнъяра укх деношкахьа деза да. ХӀана аьлча, бийсанна деш долча ламазагахь аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Дала кхо дакъа, кхоалагӀа дола дакъа бийсанна екъаенначул тӀехьагӀа Дала кхайкарал ду йоах: «من يدعوني فأستجيب له». Малув согара дехар, аз жоп лургда цунна, йоах Дала. Согара дехар малув, аз жоп лургда цунна, йоах. «من المستغفر أستغفر له». Малув согара гешт дар дехар, аз гешт дергда цунна, йоах Дала. «من المسترزق أرزق له». Согара рузкъа лохаш вар малув, аз рузкъа лургда цунна, йоах. ТӀаккха тахан саг мича ве хӀаравар, вокхвайх, цӀагӀа унахо волаш хинна а, е гаргара унахо болаш хинна а, е могаш боаца унахой болаш а, е бала кхаьча, гӀайгӀа кхаьча нах болаш а, тахан АллахӀагара дехар. АллахӀ шийга деха, аз лургда цунна яхаш хилча, сога кхайка, аз жоп лургда цунна яхаш АллахӀ вайга кхайкар деш хилча, вай АллахӀага хьашт да, вай кхайка дезаш да, тахан дукха балаш да нахага, лазарца лийца дукха нах ба, цамогаш болаш дукха нах ба, кӀалбиса дукха нах ба, цхьацца гӀайгӀа бала болаш, зуламо зулам даь, наьха хьакъ хьа ца луш, дукха адам да, тӀаккха АллахӀаца наха кхайкаш хилча, хьадеха согара, аз жоп лургда шоана яхаш хилча. Из деррига дӀадаьлча, хӀаравар вайга гӀалат долаш а, къа долаш а, цхьацца эшам болаш ва. Цудухьа «كل بني آدم خطاء», Адам тӀехьенах хьа мел ваьнна саг гӀалат долаш, йоах Элчано, «خير الخطائين التوابون», эггара дикагӀбараш царна юкъера тоба деш бараш, шоайгара дийна долаш гӀалатонах дехке болараш, Даьлага хьоасталуш бараш, иштта уж ба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа вай хӀаравар хьашт ва-кх тоба гердаккха а, Даьлага хьоастадала а, АллахӀагара деха а, ийша вар, рузкъа доацаш висар рузкъа лаха а, кӀалвисар, АллахӀага массавар саг хьашт волаш, цунга товш хьашт волаш ва-кх. Цудухьа аьттув ба-кх укх деношкахь Дала жоп луш дола, жоп далар гарга долаш дола, цо дийхача хӀаман жоп далар гарга долаш дола, цун денош Ӏамал, цо хьаеча Ӏамал Дала къоабалъергйолаш йола денош да-кх ераш сага лораде дезаш. ТӀаккха иштта укх деношкахь дуӀа дар. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم: «الدعاء هو العبادة». ДуӀа дар из Ӏибадат да шоана, аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, дездаьд-кх. Сага деш мел долаш дола дуӀа, саго Даьлагара ши кӀалг хьалдахийта, цо хьадехаш дола дуӀа Дала кхаь хӀаманца бекхам беш да из. Е цо дехаш дола хӀаман Дала жоп лургда цунна, е цо дехаш дола хӀаман нийса долаш дола хӀама Дала лораваргва из, дӀадоаккхаргда цунна. Е Дала къематдийнахьа цо дийха долаш дола хӀаман жоп луш дутаргда цунна из, е цо дехаш дола дуӀа цхьаккха цу кхаьннех цаӀ доацаш дусаш дац цунна. Е Дала жоп луш, е Дала воча хӀаманах лоравеш, е къематдийнахьа цо дехаш дола хӀама цунна лургдолаш да дуӀа. Цудухьа дуӀа дар укх деношкахь. «فادعوني أستجب لكم». Согара хьадеха, аз жоп лургда шоана яхаш АллахӀа хилча, укх деношкахь дуӀа дар. Къуръан дешар укх деношкахь, кхыдолча дола деношкахь санна, укх деношкахь къаьстта Къуръан дийна дар, деза дар, дешар, цунца хоттавалар а. ХӀана аьлча: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله الحسنة», Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, Къуръан чура цхьа хьарф дийша волча сага Дала дика яздаьд цунна, والحسنة بعشر أمثالها. Цунна яздаь дола дика Дала иттанега совдоаккхаргда цунна, йоах. ولا أقول ألف لام ميم حرف, аз яхац шоана, йоах, алиф лам мим яхаш дар из хьарф да, ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Алиф хьарф да шоана, лам хьарф да шоана, мим хьарф да шоана, 30 йоалаю цунна, йоах, цу кхо хьарф цу Къуръана дийшача. Цудухьа Къуръан дешар совдаккхар, из цунца хоттавалар, хьалха из бетташка цу кӀоадало яь яле а, хӀанз цу беттагахь дӀаволалар, из дийна дар а, из Ӏамал еза йолаш йола, цӀена йолаш йолча Ӏамалех Ӏамал я-кх из. Иштта ший даьга-наьнага хьажар а, ший гаргарча нахага хьажар а, даьца-наьнаца дика дар а, хӀана аьлча, из а цӀена йолаш йолча Ӏамалех Ӏамал я-кх. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дувцаш долча хьадисагахь: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхозза. Дала гаьна воаккхийла, аьннад. Дала гаьна воаккхийла, аьннад. من أدرك أبويه عند الكبر. Ший даьх-наьнах тӀа а кхийна, уж боккхий болаш царца висад вале а, е уж боккхий болаш, е царех цаӀ дӀаваьнна, шоллагӀвар цунца виса вале а, е шаккхе цхьана болаш уж бале а, царна хьожа ца хьожаш, царца ялсмале ца йоаккхаш хинна вола саг Дала къахетамах гаьна воаккхийла из, فلم يدخل الجنة, ялсмале дӀа ца водаш, аьнна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунца. Иштта гаргало хоттар а деза да, сагӀаш далар а деношкахь. Иштта гӀурба дар а, хӀана аьлча эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал иттагӀа дийнахьа гӀурба дар да. Из гӀурба а, цун кийчам бар а. Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: ما عمل ابن آدم يوم نحر, урс хьокхача дийнахьа عملا, Адам тӀехьенах саго Ӏамал хьаяь ма яц езагӀа йолаш, أحب إلى الله, тӀехьа дукхагӀа езаш Далла, من إراقة الدم, цӀий Ӏодахийтарал, аьннад, урс хьакхарал езагӀа йолаш Ӏамал хьаергьяц цо, аьннад. Элчано, صلى الله عليه وسلم, еза йолаш Ӏамал я из. Абу ХӀурайрас йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цу дийнахьа урс хьакха сага паргӀато йолаш, из хьакха могаш, из ца хьокхаш хьавена вола саг, тхоца ламаза хьа ма воагӀийла, аьнна, аьннадар йоах Абу ХӀурайрас, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. Цудухьа вай денош, вай ден чу яь йолаш Ӏамал еза Ӏамал я, цӀена Ӏамал я, вай деношкахь марха кхабар хилда из, сагӀа далар хилда из, Къуръан дешар хилда из, даьца-наьнаца дика хилар хилда из, наха дика хӀама дар хилда из, новкъостал дар хилда из, тайп-тайпара цӀена йолча Ӏамалашкахь совдовла деза вай. Дала вай унахошта а моаршал лолда. Дала байначарех а къахетам болба. Дала кастлуш, лазар а, у а, бала а хаьдда, цӀенденна вай мехкара а, кхыдолча бусалба наьха мехкашкара а Дала дӀадоаккхалда. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.